ngelat-ngelat nih sama Tuan. Ternyata. Sampaikan sama dia. Sesuai kesepakatan. Setelah ini saya akan pergi menghilang. Dan saya gak akan pernah mempermasalahkan soal penukaran bayi. Saya juga gak akan bercerita ke siapapun soal. Dokter. Ya Allah, Bi. Alhamdulillah, ya Allah, Bibi sadar. Terima kasih, Allah. Apa-apa? Duduk, silakan, dok. Coba lihat bedanya, Bu. Keluarin bedanya, Ma. Ibu besok harus operasi lanjutan ya, karena kalau enggak bisa bahaya. Operasi lanjutan, enggak ada cara lain. Maaf Bu, pasca koma, hasil tes menunjukkan bahwa ibu harus segera dioperasi. Kalau begitu saya permisi ya Bu. Alhamdulillah, Bibi udah sadar. Kamu masih nemenin Bibi? Iya. Makanya habis ini Bibi istirahat lagi ya. Dari mana Bibi bisa dapat biaya untuk operasi lanjut? Kamu harus tahu. Bibi gak kuat. Bibi gak usah mikirin itu, Bi. Semuanya sudah dibayar sama Kang Fas ya, Bi. Masa? Kok dia tahu kalau Bibi dirawat di rumah sakit? Dia tahu dari mana? Tadi Tete Adisti ngelepon aku, Bi. Tunangannya Kang Fas ya. Dia bilang mau ketemu Bibi pas Bibi lagi ditinggal. Ya Allah. Kenapa ya? Tiba-tiba dan Elsa jadi. Tadi juga Kang Pasya kesini jenguk Bibi. Cuman Bibi belum sadar. Pak, ini ada resep obat yang harus ditebus. Makasih ya. Kalau gitu saya permisi ya Pak, Bu. Makasih Sus. Bi, Bibi istirahat aja. Aku mau pamit tebus obat dulu ya. Bibi istirahat. Sebentar ya Bi. Ini sudah sediakan 50 juta seperti yang dijanjikan. Ya Allah, aku harus kasih tahu yang sebenarnya ke Denas. Dia berkutang. Kasihan Denas. Waktu aku kayaknya udah gak akan lelah. Sampai aku gak punya kesempatan buat ngomong sama Den Hasan.
kuasa. Bibi minta maaf sebelumnya karena sudah menimbulkan ini dari Denpasar. Waktu Bu Anjani melahirkan, diharuskan melahirkan laki-laki sama Tuhan. Ternyata sampaikan sama dia sesuai kesepakatan. Setelah ini saya akan pergi menghilang dan saya nggak akan pernah mempermasalahkan soal penukaran bayi. Saya juga nggak akan bercerita ke siapapun. Semoga dan bahasa bisa mengerti. Harus kasih tahu surat ini. Si, aku udah beli obatnya. Nanti tinggal diminum aja.